Дзӕуджыхъӕуы Нальчикская уынджы ӕхсӕрдӕсӕм хӕдзары цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый ахуыссын кодтой. Фыдбылызы тыххӕй хъусынгӕнинаг ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады радхӕссӕг къорд райста 15 сахаты ӕмӕ 15 минутыл. Ирвӕзынгӕнджыты ӕрбацыдмӕ ссыгъдысты дыууӕ хӕдзары сӕры ӕмӕ сара. Ныртӕккӕ арт ахуыссын кодтой, хъыгдӕрд дзы ничи баййӕфта. Зынгхуыссынгӕнджытӕ дарддӕр бынаты кусынц, иртасынц конструкциты уавӕр. Бӕллӕхы аххосӕгтӕ агурынц зынгхуыссынгӕ лабораторийы эксперттӕ. Мидӕгӕй бадтӕн, телевизормӕ кастӕн ӕмӕ цыдӕр гуыппытӕ фехъуыстон раст ӕмӕ нӕ сӕгт сара судзы. Мӕ сӕм бадзырдтон сӕгтӕм, зӕгъгӕ, сара судзы. Рацыдысты ӕмӕ вызвать скодтой мӕнӕ пожарникты. По прибытию к месту пожара было установлено, что горит кровля двух жилых домов и одного сарая и гаража. Приблизительная площадь составила около 380 квадратных метров. На данный момент точно сказать не могу. По данному факту работает следственная группа, дознаватель, и причина пожара будет уточнена после проведения расследования.